Jó, við varum ekki bara fínasta leikur svona fyrir mót. Jó, fínt. Fínt að fá mínútur og hérna ágæti spilamennska og hérna kannski ekki sterkasti andstæðingurinn en við klárum þetta vel og förum ferski til Frakklands. Það mun þetta halda haus í 90 mínútur svona með mótspinnun. Já, algjörlega og við gerum þetta mjög fagmannlega held ég bara og hérna eins og ég segi þá koma allir heilir út úr þessu og allir ferskir þannig að nú getum við fara að hlakka til ja, stóru stundarinnar. Engu allt út úr þessu leik sem þið vildu fá? Já, ég held að við æfðum nokkur atriði sem við vildum æfa meðal annars að pressa hitlið og líka stíga tilbaka þegar við þurftum að þessa halda þannig að við æfðum hlutarnir sem við vildum gera og ég held að við fengi allt út úr þessu leik. Gæti náttúrulega komið moment í Frakklandi til dæmis á móti Ungverjum í bila sem þið þurfið að stýra leik? Já, algjörlega og hérna þetta var flottur leikur til að æfa það og svo líka æfðu það þegar við kannski þurfum að marka halda þá þurfum að pressa ofar og hérna þannig að við eins og ég segi þá fengum við allt út úr þessu leik og bara nokkuð góð leikur held ég. Og með þetta kvæði hérna með Sigri? Já, klárlega og sérstaklega fyrir Lars og jafnvel þann gamla eða þetta er hans síðasti leikur hérna heima þannig að þetta gaman að klára þetta og gaman að sjá Eið skora líka þá náttúrulega toppa þetta allt saman. Og nú komið að fara til Frakklands, hvernig verður að setjast í flugvélinni í fyrramálið? Það verður bara mjög gaman og hérna fínt að koma til Frakklands og hérna eiga smástund þar að hann fyrsti leikur og getum horft á hin liðin og hérna þetta verður auðvitað bara gaman og upplifun sem við mun aldrei gleyma. Er þetta svona farið að kikkin almennilega svona trúa þess að þetta sé að fara að gerast? Já, þetta er auðvitað að gera það og hérna eins og ég segi að styttist í þetta en ég held að svona aðal kikki kemur þegar við komum þarna út og sjáum þetta allt saman þá hérna föttum við að við erum virkilega mættir á stórmót sem er náttúrulega ótrúlegt. Getur þú gert þér hugalengd hversu stórt þetta er? Nei, eins og ég segi, ég held ekki, ég held bara þegar við mætum þangað þá sjáum við hversu stórt þetta er og ég held að líka íslenska þjóðin sjá þetta almennilega þegar þeir sem mæta þangað sjá hversu stórt þetta er og hérna þetta verður yndislegt að mæta þangað og sjá þetta allt saman.